Meil on suur rõõm näha teid täna siin ja tutvustada Eesti-Soome-Ugri rahvuste ühendust. Meie soome-ugri rahvaid, keeli, kultuuri ja traditsioone. See soov on mitmete entusiastide peades liikunud juba üle 10 aasta. Lõpuks möödunud aasta hingepea 27. päeval tulidki kokku 6 seltsi. Eesti Mordvaselts, Ersta Mokša folklooriansambel Kileini, Ingeri soomlaste Tallinna selts, Krimeeslaste selts, Tallinna setode laulu- ja tantsuselts, HPHI ning Udmurti ühingu Oshmesh esindajad ning kasutasid Eesti-Soome-Ugri rahvuste ühenduse ehk lühidalt ESURi. Juba 1927. aastast tegutses Fenno-Ugri organisatsioon, et sellest meie kõik teame. Vahepeal küll tegevus katkestati, kuid 91 aastat on Fenno-Ugri asutus taas toimetamas. Teil võib tekkida küsimus, mis vahe on Fenno-Ugri asutusel ja Eesti-Soome-Ugri rahvuste vahel? Fenno-Ugri asutus on nagu riigi käe pikendus. Liikmesorganisatsioonide sees on Haridus- ja Teadusministeerium, Kultuuriministeerium ja kõik ülikoolid. Fenno-Ugri ülesandeks on koostöö arendamine Eesti ja Soome-Ugri riikide ja vabariikide ning rahvaste vahel. Eesti esindamine rahvusvahelisel tasemel. Samuti hõimurahvaste programmi haldamine. Selle toel antakse välja soome-ugri kirjandust, CD-plaadid, siin õppivad magistrandid ja doktorandid. Meie aga Eesti-Soome-Ugri rahvuste ühendust soovime ühendada Eestis tegutsevaid soome-ugri rahvuste rahvuslikke organisatsioone. Meie tähelepanu on eelkõige siinsete kogukondade haridus, kultuuriliste rahvuslike huvide rahuldamisel ja koostöö korraldamisel. Samuti Eestis elavate soome-ugri rahvaste esindamisel ning huvide kaitsel. Ja nüüd annan meelelgi sõna suurepärasele kirjanikule, soome-ugri rahvaste kirjanduste assotsiatsiooni kauaaegsele presidendile Arvo Vautanile. Tere, head hõimlased siit ja mujalt kaugeltki. See, et see ühendus on loodud, on igal juhul tore, sest ühenduses on jõud, nagu paljud maade muinasjutud räägivad. Üksikud vitsa on kerge murda, aga kui neid on juba 20 kimbus, siis seda murda ei jõua isegi mõni vägilane, kes ennast praegu ka ikka veel maailmas vägilaseks peab. Soome-ugri rahvaste olukord on väga erinev. Just äsja juhuslikult lappasin ma Vene impeeriumi punast raamatut, mis on Eestis välja antud, nüüd juba ka vene ja inglise keeles välja antud, mis räägib impeeriumi erinevate rahvaste olukorrast. Siis selle kõrval seal ei ole mida sees, ei udmurte, komisid, marilsid, mordvalasid, ersasid, moksasid. Küll aga on seal sees ka karjalased, liivlased ja nii edasi, kes on ohustatud. Nii et praegu võib öelda, et vähemalt need 5 suurt soome-ugri rahvast, ma mõtlen peale siis ungarlaste, soomlaste, eestlaste, on veel sellises olukorras, et neil on lootust. Aga muidugi, nagu öeldakse, uppuja päästmine on uppuja enda mure kõigepealt. Seda saab võib-olla kõrvalt natukene toetada, tähelepanuga, moraalse toetusega, väga vähe võib-olla ainelise toetusega ja see on hea. Mina olen nüüd tegelenud kaua aega tõlkimisega, raamatute väljaandmisega, kongresside korraldamisega, aga ka soome-ugri kirjanduse ja kultuuri õpetamisega Tallinna ülikoolis ja Tartu ülikoolis ka oli 1 aasta selline professuur. Ja seetõttu olen natuke kursis ja miks ma pean kirjandust nii oluliseks, kui on
rahvastelt ära võetud omakeelne haridus ja see on esimene kõige suurem probleem ja kogu asjaajamine, kuigi nominaalselt on mitmel neil suuremal rahval niinimetatud riigikeel, oma keel, aga selles keeles kahjuks ei saa asju ajada ei üheski asutuses, haiglas, miilitsas, võib-olla ainult kohtus kutsutakse tõlku, seda väga nõutakse, tavaliselt seda ka ei tehta. Nii et olukord ei ole selles mõttes kuidagi kiita ja suur impeerium neid rahvaid ei toeta, nagu ta mingil määral toetas võib-olla 20. aastatel. Nii et ise tuleb enda eest hoolitseda, aga ilukirjandusel on selles mõttes tohutu tähtsus, et see on keele põhiline hoidja praegu. Ja sageli esinedes seal, kas sul Murtjas, Morgamaa või kus tahes, olen ma ikka rõhutanud, et tehke ise koolid, tehke pühapäevakoolid, tehke erakoolid, tehke kas või perekonnakoolid, kutsuge oma naabrid, sugulased kokku, õpetada lastele oma keelt, oma kultuuri, oma traditsioone, oma usku. Ja see on mingil määral ikkagi üks oluline võimalus. Kui eestlased läksid emigratsiooni sunnitult 1944. aastal, tekkisid neil teatrid, isegi oma mitteametlikud ülikoolid kõik ja pühapäevakoolid ja koolid olid praktiliselt läbi aastakümnete ja tänu sellele säilis Eesti vaim, nii et väliseestlased olid ka meie iseseisvumisele suureks toeks. Ja ma arvan, et kui teie olete siin omamoodi emigrandid oma rahvaste jaoks, siis ka teil on see funktsioon toetada neid rahvaid seal emamaal moraalselt ja olge ka selles neile eeskujuks, et te loote siin pühapäevakoolid, et teie lapsed ikkagi oskaksid oma enda keeli, ässa keelt, moksa keelt, murdi, komi, mari keelt. Ja selleks ma soovin teile igati edu ja käigem omavahel läbi, saagem üksteiselt tuge. Aitäh!